Mwijamu mwajikiluwu Mwanta Yesu mwosi. Mafuku asatu kufuma hakumukudika, wasañuka mukufwa, wahanda, nakeñi eñili muwumi weyi. Imwenu Yesu wahosheli nindi, Yami kusañuka, yami kuhanda. Muntu wukunkuhwelela ami hela wukufwa, wukuhanda. Yaaka 20 yinahiti dehi kufuma kusañuka kwaYesu, nilelu wuchidi nakuhanda, diyi wabadika ñovu mumpata yejima. Alema amavulu anadiñiku anahiti anayi, anyuli, ataña, akwamana, akwakashinshi, nankuluñaña jamazu aNzambi anenzi anayi. Ilaña Yesu wuchidi kuhanda, diyi hohu kankawindi wahanda waditulahu. Kusemuka kwindi kwacheñi, mukanda waNzambi nawu wavwalikili kudi mujiki Mariya. Kuhanda kwindi kwacheñi, kuhanda kwindi kwenzeli nawuNzambi windi. Wendeli mukujila chakubula nshidi, nakukoña yihamisha yakubadika muntu mukwawu hamaseki. Kutañisha kwindi kwadiñi kwacheñi, wahanaña kukeña, kwanakena ni wumi wawiha kudi ejima akumutambula ekali Chamwinu chawu ni Mwanta. Kwejima kunayi mazu indi, wumi wawiha, kutalila kwakwiha, ni kuhanda kwakwiha kunamwekani. Kufwa kwindi hakulusu kwadiñi kwacheñi, 2000 ayaaka yamunyima, Nzambi Nleñi watemesheli mwanindi Yesu Kristu kwikala kajayishewa kanshidi yawantu ejima, wakufwilileyi. Kusañuka kwindi kwacheñi, mafuku asatu kufuma hakufwa chindi, chuma chakuhambisha chamwekeni. Yesu wasañukili mukufwa. Kuvwalika chindi, kuhanda kwindi, kufwa kwindi, ni kusañuka kwindi kwashimuna chikupu neyi Yesu chaditeniyi hiMwana kaNzambi, Chamwinu chawantu ejima. Iwu Yesu wamwumi lelu, nakeñi kwiñila muwumi weyi, akwanakeni nshidi jeyi, nakukwinka ñovu yakuhanda kwalala chikupu kwakuvulu. Tiyililaku mazu indi. Inzenu kudami enu munakukabakana, mwasenda yalema, ami nukuyinokesha. Ami yami njila, yami walala, yami wumi. Kwosi wukwinza kudi Tata chiña hadami. Mumukanda waNzambi anahoshi nawu, muloña ejima anavulumuni anakañanyi kushika mwashikila kulema kwaNzambi. Cheñi nawu, wufweti wanshidi hikufwa, ilaña chamukunkulu chaNzambi hiwumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Nakufwa kwindi, Yesu wafweteli nyiloña yetu yanshidi. Katataka nemani nakeñi kwiñila muwumi weyi. Talenu, ami nemani kuchisu nakundondomwena. Neyi muntu wukutiya izu dami, hakwenzulula chenzelu, ami nukwiñila mudi yena. Kumona kukeña kwindi, ni kwanakena kwindi, ni kutambula wumi wahaya nyaka, chiña wumutambuli neyi hikajayishewa kaNzambi hanyiloña yeyi, wumutambiki enzi muwumi weyi nakukuhwelela. Neyi dikufwila kwamuchima weyi, wulombi nakukuhwelela, Yesu Kristu wukwinza muwumi weyi. Wunatweshi kulomba ñana, ami nikulomba chatachi. Mwanta Yesu, nakukeñi, nakusakilili chiwamfwilili hakulusu hanshidi jami. Nenzululi chinsu chamuchima wami, nakukutambuleyi. Wikali Chamwinu ni Mwanta wami. Yulenu wumi wami nakuñilisha muntu imunakeñi ami nikali. Neyi ikulomba dikufwila kwamuchima weyi, lombela kuyoyinu mpinji, ohu hiwudi. Nlondeji mumuchima ichi chinidi nakulomba heju heju. Mwanta Yesu, nakukeñi. Nakusakilili chiwamfwilili hakulusu hanshidi jami. Nenjiluli chinzu chamuchima wami, nakukutambula eyi wekali Chamwinu ni Mwanta wami. Yulenu wumi wami, nakuñelisha muntu imunakeñi ami nikali. Amen. Chiwunalombi dehi nakukuhwelela nakumutambika Yesu Kristu muwumi weyi, chalala wiluki neyi neñili muloña dimu mwakaniniyi neyi eyi wukumutambika. Wiluki neyi nshidi jeyi anajanakeni, wumwana kaNzambi wudi nawa nawumi wahaya nyaka. Neyi wunakeñi kwiluka kuhanda kwalala chikupu kwakuvulu kwakaniniyi Yesu, hoshaña nindi hefuku hefuku mukulomba. Wani njila yinakuloñesheliyi muwumi weyi, nakutaña mazu aNzambi, nakupompa nawakwenu amukeña amulondaña. Nkumininaku wanukeña yikanunu yindi yayiwahi. Hinamba kayishiyaku hela kuyilekaku. Ami nidi nenu mafuku ejima ndo nikwakumina nyaka.